Ongve ahan ke pilo la lang-ok he, lang-ok ta kos-ok abang de, kos-ok pen, lapu ke upso dolo jo, upso pen kos-ok chomepikji ekdom, kecho kangtung onglo ne abang ke, ati ta do jo. Hen up angnim keleng kangnim me lason angnim kangnim kangtung arjiti pilo upso mati de. Angnim pen an ta hedi ingkroi sorsor laplo. Itu si ke men si cholong pon chotun serak rak po. Cholong pon ke kos-ok pen thulang. Hen up jok dun, elo hen up jok ni video ending ni delo non ba asap ulang dun. Oke. Dip pring nang, parklok thet nang, pamen nang, ke hen up pen ok pen. Parklok thet le jo. Kemen lo ahan ke, lasi non men pilo Rungve aphrang, lamen puta jok an chom.